warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mempresentasikan tugas EAS, pompa, dan kompresor. Perkenalkan, nama saya HASAN. Bersama teman-teman sobat Materi yang akan saya bawakan hari ini adalah prosedur pembongkaran pompa dan kompresor, komponen pompa dan kompresor, dan prosedur pemasangan pompa dan kompresor. Baik, yang pertama, prosedur pembongkaran pompa dan kompresor. A. Pompa sentrifugal. Pertama, melepas bel dan kulit dan melepas gasing. Ketiga, membuka spoiler melakukan membuka bearing cover dengan ukuran melepas gasing. Yang kelima, membuka impeller. Yang keenam, bersam. Kemudian yang ketujuh, kita memeriksa kondisi single dan double bearing. Kemudian pompa sentrifugal selanjutnya yaitu pompa sentrifugal bertingkat. Yang pertama, melepas bantalan. Yang kedua, menggunakan pada bantalan kecil ukuran 14. Yang ketiga, melepas timbul pada mesin. Yang keempat, melepaskan strip gasing dan gasing besar. Yang kelima, melepas impeller. Yang keenam, melepas saf. Yang ketujuh, melepas saf. Dan yang ke-8, semua komponen telah terlepas. Dan selanjutnya yaitu pompa roda tinggi. Pertama, melepaskan front thread dengan kunci 14 pensilnya. Yang kedua, melepaskan driver gear dengan cara ditarik. Yang ketiga, melepaskan puli dari poros driving gear dengan kunci 15. Yang keempat, setelah gear dan blade terlepas, driving gear bisa dilepas dengan cara ditarik. Yang ketiga yaitu kompresor corak. Yang pertama, melepas penutup atas kompresor serta manifatur. Yang kedua, melepas puli dan cakram penggantinya. Yang ketiga, melepas penutup bawah. Yang keempat, melepas lingkaran bagian belakang kompresor yang terlipat. Yang kelima, melepas baut pada crankshaft menggunakan piston. Yang keenam, melepas piston dari splitter-nya. Yang ketujuh, membuka piston dari pin dan penentuan. Yang selanjutnya yaitu pompa piston. Langkah pembongkarannya yaitu satu, melepas komponen dari luar seperti sistem listrik dan pada pompa. Yang kedua, membuka dua baut pada pipa yang saluran pompa. Yang ketiga, membuka dua baut pada pipa dalam saluran hisap. Yang keempat, membuka 4 baut pengikat silinder pin udara, kemudian melepaskan silinder pin tersebut dari rangka utama. Yang kelima, melepas tugas kantung. Yang keenam, melepas kunci serta bantalannya. Yang ketujuh, melepas poros valve. Yang ke-8, melepas piston. Yang ke-9, membuka kantung dari tugas serta membersihkannya. Yang ke-10, membersihkan peralatan dan lainnya. Untuk konten yang kedua yaitu komponen pompa dan kompresor. Dalam yang pertama, pompa sentrifugal. Dalam pompa sentrifugal terdapat A. Sucking box, B. Packing, C. Shaft, D. Subshaft, E. Vent, F. Casing, D. Eye of Impeller, A. Impeller,
IGC query, J expander, K distributor. Kemudian yang kedua, yakni POMPA roda gigi. Dalam POMPA roda gigi terdapat desil, gear, perangkat gear, kemudian suction port, dan pusing, bersupport, penting frame, extract, dan seal. Untuk kompresor torang terdapat komponen suction connection, fungsinya refrigerator, efekan dari evaporator. Yang kedua, discharge connection, tukang keluarnya refrigeran untuk kondensor. Yang ketiga, interval, saluran masuknya refrigeran ke dalam ruang refrigeran. Yang keempat, outlet valve, saluran keluarnya refrigeran dari ruang refrigeran. Yang kelima, piston mengkompresi refrigeran. Yang keenam, mengatur gerak piston naik dan turun secara refrigeran. Yang selanjutnya yaitu pompa piston. Dalam pompa piston terdapat piston atau plumber berfungsi untuk memisah fluida ke dalam dan menekannya kembali keluar silinder. Yang kedua, batang piston berfungsi sebagai penurun tenaga gerak dari mesin ke piston. Yang ketiga, mulut piston berfungsi untuk mengikat piston pada batang piston. Yang keempat, ring atau seal berfungsi untuk mencegah kebocoran dari dalam silinder. Yang kelima, silinder berfungsi sebagai tempat pergerakan piston dan penampungan sementara fluida. Yang keenam, silinder liner berfungsi sebagai pelapis silinder yang bagian dalamnya harus mempunyai permukaan yang halus guna memperlancar gerak piston. Yang ketujuh, padding berfungsi sebagai pencegah kebocoran fluida dari dalam silinder. Yang kedelapan, perangkat padding berfungsi sebagai penekan supaya padding tetap dalam posisinya sewaktu batang piston bergerak. Yang kesembilan, katup hisap berfungsi untuk mengatur pemasukan dan penutupan fluida pada saat piston langkah hisap. Yang ke-10, katup buang berfungsi untuk mencegah kembalinya fluida dari ruang outlet ke dalam ruang silinder pada saat piston langkah tepat. Konten yang ketiga yaitu prosedur pemasangan pompa dan kompresor. Yang pertama, pompa tugas. Kita memasang impeller dengan stek pusher dan stek casing pada deretan sub. Menurunkan pedal stek pusher, impeller, stek casing, impeller, stek casing, impeller dengan stek pusher. Yang kedua, tempatkan posisinya sesuai masa yang ada pada sub. Dan yang ketiga, pasang casing suction dan start. Yang keempat, pasang suction komponen dengan memasang bolt kanan. Yang kelima, pasang ketiga bolt untuk menyatukan komponen pompa. Yang terakhir, pasang tegalan. Yang kedua, pompa roda gigi. Pertama, memasang driver dan gear secara bersamaan pada driver hose. Yang kedua, memasang gear and brake dengan posisi 12. Yang ketiga, memasang seal. Yang keempat, memasang front and brake pada gear hose dengan posisi 14. Yang kelima, memasang pulley pada driver gear dengan posisi 12. Yang ketiga, yakni
kompresor toran. Langkah pemasangannya, pertama memasang piston-piston ke dalam kompresor, dan memasang bobel. Ketiga, memasang casing belakang kompresor menggunakan 410. Yang keempat, memasang dinamo starter menggunakan tangki kembali. Yang kelima, memasang puli dengan cara dipukul secara merata memakai palu karet. Yang keenam, memasang membrane. Yang ketujuh, memasang tutup silinder menggunakan kipas 13. Yang terakhir, pompa piston. Dalam pemasangannya, pertama memasang kembali mekanika piston dan handball pada rumah pompa, memasang pulai. Yang ketiga, memasang roda jalan. Yang keempat, memecahkan pengikat bakalan dan memastikan roda berputar bebas. Yang kelima, memasang umpan tatup. Yang keenam, silinder head. Yang ketujuh, memasang pipa yang berhubungan dengan rumah pompa. Baik, terima kasih atas perhatiannya. Kurang mohon maaf. Jika ada pertanyaan bisa ke saya alamat sosial media saya. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.